Dewch ni wedi o. Diolch yn y ti o Dduw am gyfle arall ger dy fron ac i geisio dy wyneb ac i addoli dy enw ac i ni'n gofyn am nerth o ddifri i ti dywallt dy ysbryd arno. Tyr di'n plith i ni'n gofyn hyn trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ddechrau gwasanaeth trwy gannu'r emyn i 201. 2:1. Iesu ei hunan yw fy mywyd, Iesu'n marw ar y groes. 201 gan i sefyll i'w chanu. Gwrs ni'n gwybod, fel yn Efengel Iowan, mae'r tywyllwch ddim yn deall ac yn erbyn y pregethu yma. Dyn ni'n gwybod na'n digon da dyn ni. Ond wedyn, mae rhywbeth arall yn dod. Nid pawb sydd yn derbyn ac yn ymateb i'r alwad allanol, ond pawb sydd yn clywed yr alwad mewnol sydd yn credu. Mae'r alwad yma yn llwyddiannus bob tro. Actau 16, adnod 14, gyda Lydia. Chi'n gweld y broses fan hyn. Yr hywraig o enw Lydia ac yn gwerthu porffor o ddinas y Theateiriaid. Yr hon oedd yn addoli Duw o ran dawodd. Yr hon ar agorodd yr arglwydd e chalon i ddal ar y pethau a leferid gan Paul. Fel petai yr alwad mynd o'r clustau allanol mewn i'r clustau mewnol yr enaid. Ac unwaith mae Duw yn cyrraedd y galon yn wir, dyn ni'n gwybod mae'r alwad yn effeithiol. Dyma emyn bach, mi glywais dyna'r lais yn galw arna fi i ddod a golchi meiau gyd yn afon Calvary.
Wy'n dieddol o feddwl bod yr alwad mewnol, mae'n gallu fod gyda sawl bygwth, eto mae rhywbeth tyner addfwyn yn dod â ni i'r man, le ein bod ni'n derbyn yr Iesu. Ac ynghlwm â hyn, mae'r adeinidigedd. Wel, dyma'r cwestiwn, sut allan ni ymateb i'r alwad os ydym yn farw? Mae rhaid ni fod yn fyw i ymateb i'r alwad. Felly mae'r alwad mewnol a'r adeinidigedd yn agos iawn. Mae rhaid cael y adeinidigedd gyda'r alwad mewnol. Mae ddoi yn rhan o'r un peth allwch chi weid. A dyna pam wedodd yr arglwydd i Nicodemus, rhaid eich gennych chi drachefn. Rhaid eich gennych chi drachefn. Yr ail enedigedd neu'r adeinidigedd. Mae rhaid bod hwn yn cymryd ei lle. Mae rhaid bod bywyd. A dyma wrth gwrs y symudiad o'r cyflwr dyn ni'n gyfarwydd â yn y gynulleidfa ac yn y byd, o pobl yn farw, ddim yn ymateb, ddim yn diddori, ond yn sydyn, a bywyd. O farwolaeth i fywyd. Dyma'r atgyfodiad ysbrydol all chi weid, allan o'r bedd i dir y byw. Dych chi'n gwybod yn y Gymraeg, dyn ni'n arfer gofyn y cwestiwn yn lle yn y Saesneg, are you saved? Dyn ni'n gweud, ydych chi yn y bywyd? Wel, mae hwn gyd i'w wneud ar adeinidigedd yma. Ydych chi yn y bywyd? Wrth gwrs, gwaith dirgel yw hwn, yn nyfnder y galon. Mae Dyw yn dod ac yn gosod hedyn bach, a mae bywyd yn y galon. Ac o'r hedyn na, o'r bywyd na, mae popeth yn dilyn. Mae nefoedd, hedyn nefoedd all chi wedi we, hedyn gogoniant yw we, a mae'r hedyn yma yn dod ac yn dod â ffrwyth a bywyd a symudiad. Wel, eto, dyn ni dal yn yr un man mewn ffordd, yr uniad. Mae pwnc yr uniad yng Nghrist yn un mawr all chi weid. Bod yr uniad yng Nghrist yn gywir fan hyn ar y dechrau, mae hefyd yn gywir mewn sawl lle arall. I ddechrau, cam yn ôl. Cyn y llunio'r byd, yn Ephesiaid 1 a 4, megis yr etholodd fe ni ynddo ef. Bod ni'n cael ein hethol a'n dewis yng Nghrist. Fi'n cofio darllen rhywle bod John Calvin yn dweud, dyw ddim yn bosib i'r arglwydd i'n hethol ni tu allan i Grist. Dwi'n methu ystyried ni allan o Grist. Dyna ni'n bechaduriaid. Oedd rhaid y hethol ni yng Nghrist. Yn yr efengil mae'n barod. A mae'n hethol ni yn chryfder ac yn iachadwriaeth Iesu Grist. Yn y dechrau dyn oed, megis yr etholodd fe ni ynddo ef cyn seiliad y byd. Hefyd, mae'r uniad yn berthnosol iawn i'r man yma, le dyn ni ar y foment, sef yr adeinidigedd, oherwydd allan o farwolaeth dyn ni'n profi bywyd. Ac mae'r bywyd yma i gyd i'w wneud ar arglwydd Iesu, bywyd Crist, allan o farwolaeth i fywyd Crist. Ac hefyd, wrth gwrs, mewn trwydigaeth, mae'r uniad yn brofiad nawr i ni, yn trwydigaeth, a sanctihad hefyd, sydd yn dilyn, dyn ni'n cynyddu mewn gras a gwirionedd yn Iesu Grist, a dyn ni felly yn profi bywyd Crist, yr uniad yma yng Nghrist Iesu mewn trwydigaeth a sanctihad, ac wrth gwrs ar y diwedd, mewn llawnder, pan y fyddwn ni gyda ef. Wel, chi'n gweld yn yr uniad yma yn Iesu Grist, mae rhaid bod ni ynglwm Iesu Grist i cael bendith. Ioan 15, wedodd Iesu ei hunan, hebo fi ni allwch chi wneithio'r dim. A chi'n gweld yn y dysgeidiaeth yma am yr uniad yng Nghrist Iesu. Hebo fi ni allwch chi wneithio'r dim. O'r dechrau diwedd, mae rhaid ein bod ni'n cael ein huno i'r arglwydd Iesu Grist. Fe yw y bywyd. Fe yw y bywyd. A felly, trwy fe, dyn ni yn cael gymaint o'r bendithion yma, ac bob bendith mewn gwirionedd. Yn wir, mae'r termau ysgrytherol am yr uniad yma yn hyfryd ac yn llawn ystyr. Y wynwydden a'r canghennau i ddechrau, y priod fab a'r priod ferch, eto, y pen a'r corff, dyna chi lun arall, y meini bywiol a'r pen congolfaen, Crys y pen congolfaen, a'r meini bywiol, llun arall yn yr adeilad, Crys mewn lle allweddol, a ni ynghlwm
i Iesu Grist. Sawl llun ysgythrol yn dangos, yn hyfryd iawn, pwysigrwydd Iesu Grist, bod ni'n cael ein huno i fe, a fe sydd yn allweddol yn ein achubiaeth ni. Yn syml iawn, uniad rhwng person Crist a'n henaid ni. Mae hwnna'n hyfryd i fy ynegu hwnna. Person Crist a'n henaid ni. Mae yna uniad i gael rhwng eich henaid chi a person Crist. Just meddylwch am hynny. Mae yna uniad rhwng chi yn eich henaid a person Iesu Grist. Dyna pam mae iachadwriaeth mor bwerus a mor llwyddiannus oherwydd cryfder Iesu Grist. Wel, nawr dyn ni'n dod i'n hymwybyddiaeth ni, i'n trwydigaeth ni. Mae llawer o hyn wedi sôn, tym bach yn y cefndir, cyn i ni ddod i gredu. Nawr, dyn ni'n dod yma'n le yn bod ni'n credu. Ac wrth sôn am trwydigaeth, mae yna ddau rhan, wrth gwrs, sydd yn adnabyddus, edifeirwch a ffydd. Allech chi dweud 3. Ac os mae lle i ddweud, ffydd, edifeirwch a ffydd. Bod rhaid cael ffydd i edifrhau. Os ydych chi'n edifrhau, mae rhaid bod chi yn barod, yn credu. So mae rhaid gweud ffydd, edifeirwch a ffydd. Mae hwnna'n iawn. Ond yn syml iawn, edifeirwch a ffydd yr ydyn yn sôn amdano fel arfer. Wel, gyda'r gair trwydigaeth, aros fyna munud bach, dyma man le mae dyn yn troi. Mae'r gair trwydigaeth yn awgrymu hynny, dwi'n dweud. Mae yna droi. Mae'r troi yma yn sicr, yn bendant ac yn arwyddocaol. Nid jyst penderfyniad ni hwnna, rhyw ymdrech i droi i hwnna sydd ddim yn drwydigaeth. O dyma chi droi gwirthiol. A mae'n bendant, sicr ac yn arwyddocaol. Un enghraifft bach syml yw Matthew. Mae'n lun syml iawn o beth sy'n digwydd mewn trwydigaeth. Matthew 9, adnod 9. Ac fel yr oedd yr Iesu yn myned oddi yno, fe a ganfu ŵr yn eistedd wrth y dollfa, a elwyd Matthew. Ac a ddewedodd wrtho, canlyn fi, ac fe a gofododd, ac a'i canlynodd ef. Dyna fe, gyda'i arian, a gyda'i holl beddiannau fe, ac mae'r arglwydd yn gweud, canlyn fi. Mae'n gadael y gyfaith, a mae'n canlyn Iesu Grist. Ac mae hwnna'n lun syml o droi o'r byd, gadael popeth yn y galon ac yn canlyn ac yn dilyn Iesu Grist. Mae yna droi o blaen o Matthew yn mynd at yr arian. Nawr mae'n troi at Iesu Grist. Mae hwnna'n llweddol, yn newid yna. Newid cyfeiriad yw e. Yn lle y byd, Iesu Grist, yn syml iawn. Yn lle y diafol, y byd, a'r cnawd, Iesu Grist, a'i fywyd. Wel, rhan pwysig o hwnna yw edifeirwch. Ac mae'r apostol Paul yn sôn am edifeirwch a ffydd yn Actau 20, adnod 21. Gan dysiolaethu i'r Iddewon ac i'r Groegiaid hefyd, yr edifeirwch sydd tuag at Dduw, a'r ffydd sydd tuag at ein harglwydd Iesu Grist. Nodwch y ddoi beth fyna, yr edifeirwch sydd tuag at Dduw, a'r ffydd sydd tuag at ein harglwydd Iesu Grist. Edifeirwch a ffydd. Dyna chi y ddoi rhan allweddol mewn trwydigaeth. Wrth gwrs mae edifeirwch yn bwysig fel arfer. Ni roi hwn yn y lle cynta oherwydd mae'n baratowad. Gydwch fi ddyfynu gweddi Mydol Campbell o'r yr Alban. Fachgen bach yn gwyddio, o Dduw graslon, ac o'r llyged fy enaid i weled fy angen am Grist. A mae angen gweld ein hangen am Iesu Grist. Os ydyn ni mewn gwirionedd mynd i gredu mewn ffordd cywir ac mewn ffordd sydd gyda ystyr, mae rhaid ni ddeall paham yn bod ni yn mynd at Iesu Grist. Nid rhywbeth difeddwl yw trwydigaeth, ond mae'r meddwl, mae'r enaid, mae popeth yn cymryd rhan. Mae rhaid fod ymwybyddiaeth o pechod ac yn hangen am iachawdwr, neu rhywbeth amwys iawn yw endio fe. Mae rhaid bod e'n real. Gwirionedd yw Iesu Grist, gwirionedd yw yr Efengil,
Dyn ni'n deall bod angen Iesu Grist arno ni, oherwydd bod ni'n deall bod ni'n bechaduriaid, a bod Iesu Grist yn iachawdwr pechaduriaid. A mae'r edifeirwch, wrth gwrs, yn arbennig, yn danfon ni ar drws Iesu Grist, yn dod yn ni at y drothwy, fel petai, yn dod yn ni i'r man hynny, just cyn ffydd, yn dod yn ni, yn timlo yn hangen ni, yn galw am fyddeiant, yn galw am drigaredd. Mae edifeirwch yn dod yn ni i'r man cywir. Nodwch y pwysigrwydd edifeirwch yn y Beibl. Mae Ioan y Bedyddiwr yn arbennig yn cael ei adnabod fel pregethwr edifeirwch. Mae'n hargwydd Iesu Grist yn pregethu llawer arbennig ar y dechrau am edifeirwch. Mae Pedr ym Pentecost yn pregethu edifeirwch. Apostol Paul yn Athens yn pregethu edifeirwch. So felly, edif ar hewch, mae Ioan y Bedyddiwr yn gweud. Edif ar hewch, mae Iesu'n gweud. Edif ar hewch, mae Pedr yn gweud ym Pentecost. Edif ar hewch, mae Apostol Paul yn gweud yn Athens. A mae hwnna'n rhan bwysig iawn o'r Efengil. Bod ni'n deall bod ni'n bechaduriaid. Nid hawdd deall hynny. Mae Duw yn dod ac yn uno a pregethu ac yn sydyn mae'r gair yn bwrw trwyddo. A dyn ni'n ymwybodol bod ni'n bechaduriaid. Mae'r geiriau falle just ddim yn effeithio ni am blynyddoedd maith, ond un dydd mae'r rhyw ddywediad neu rhyw feddyliad yn bwrw trwyddo a Duw i hwnna. A Duw yn cymryd y gair a gyda saith fel petai yn seithi ydych chalon chi. A mae'n bwrw targed. A ydych chi'n gwybod bod chi'n bechadur. A chi'n edifyrhau. A wedyn mae ffydd yn dod. A dyma foment o achubiaeth. Mae'r enaid yn pwyso ar Iesu Grist. Yn pwyso ar ei waithaf. Nodwch pwyslas Ioan y Bedyddiwr. Wele oen Duw. Hwna'n llun da o ffydd dwi'n cedi. Mae yna edrych na. Nawr, mae edrych gallu fod yn rhywbeth ddifeddwl yn dweud. Ond mae edrych yn gallu fod llawn meddwl. Edrych. Edrych. Os ydych chi'n edrych ar ryw wrthrych, dim ond y gwrthrych hynny sydd yn eich llygad chi. Ydych chi'n edrych. A hwnna mae'r enaid yn gwneud. Mae'n edrych ar Iesu Grist, yn credu yn Iesu Grist. Ac fel mae Ioan y Bedyddiwr yn gweud, yn yr aberth, wele oen Duw ar aberth. Pwyslais ar Iesu Grist, ar aberth, y marw a'r gwaed. A fan hyn wrth gwrs, mae Duw yn delio gyda'n pechod ni. Dyna pam mae mor bwysig bod ni'n edifyrhau, yn dod i'r man, ni'n teimlo yn pechod ni, a wedyn y peth pwysig o adnabod Duw sanctaidd, bod rhywun yn cymeryd yn pechod ni, ac yn delio yn pechod ni, ac yn cael ei wared ac yn ei golchi ni o'n pechod ni. A wrth gwrs, hwnna sy'n digwydd trwy ffydd wrth edrych ar Iesu Grist. Yn wir, mae'r pechod yn cael ei gymeryd gan yr arglwydd. A dyn ni yn cael ein golchi yn ei waed, yn ei farwolaethau, yr aberth yma, yn ei lle ni. Dyma chi le pwysig yw Calfaria, a lle pwysig yma. Bod ni falle beth wedi bod i Israel a beth wedi bod i Jerusalem, dyn ni yn Gristnogion, yn mynd yn ysbrydol i'r lle yma, i'r bryn yma, Calfaria. Dyn ni'n teithio na fe betai, trwy edifeirwch, a fyna dyn ni'n cyfarfod Iesu Grist ar y groes, yn credu yn fe, yn ei bersonau, pwy yw e, ond hefyd yn ei waithau, fe yw y gwaredwr, ac wrth edrych arno, ac edifyrhau, a chredu, a gofyn iddo ein hachub ni, ac ei ganlun e, ac ei ddilyn e. Yn wir, mae'r gwaith yn cael ei wneud. Mae'n pechodau ni, arno fe yn lle, bod nhw arno ni, a dyn ni'n cael meddeiant trwy y person pwysig yma, Iesu Grist. Falle bod y cam nesaf yn esbonio mwy, cyfiawnhad. Mae'r term llawn falle yn gymorth, cyfiawnhad trwy ffydd. Dyma chi iaith y llys neu iaith y barnwr. A trwy ffydd, yr un gwirioneddau dwi'n newydd sôn amdano, trwy ffydd yn Iesu Grist, ac yn y modd iddo fodloni Duw trwy gymeryd cosb y gyfraith, a bodloni Duw trwy
I feddhau gofynion y gyfraith, y ddoi beth yna, cymeryd y ffwrdd y gosb y gyfraith, a bodloni trwy fuddod gofynion y gyfraith. Wrth gredu yn fe, mae popeth mae Dyw yn gofyn amdano mwyn ein derbyn ein cael ei wneud, ac wrth credu yn Iesu Grist, yr ydym yn gyfiawn. Cyfiawnhau trwy ffydd. A popeth yn cael ei wneud. Dyn ni yn ddieog yng ngolwg Dyw trwy Iesu Grist. Dyn ni'n gyfiawn. Sydd yn air hyfryd. Dyn ni'n gyfiawn. Nid yn gorau. Trio, ond dyn ni'n gyfiawn. Achos gwaith gorffenedig a perffaith Iesu Grist wrth pwyso ar y gwaith arbennig yma. A dim ond hwn allai wneud trwy pwyso arno fe yr ydym yn gyfiawn. Bydd cyrraedd y nod heb hwn, ond trwy hwn yr ydym yn gyfiawn. Gyndwch chi'r geiriau enwog yn Rhufeiniaid Pennod 1, adnod 17. Y cyfiawn a fydd byw trwy ffydd. Dyma chi geiriau Martin Luther. Y cyfiawn a fydd byw trwy ffydd. Wrth gwrs, Apostle Paul nath sgwennu nhw, ond Martin Luther nath gredu trwyddo nhw. Y cyfiawn a fydd byw trwy ffydd. Dyna chi'r efengil. Pidwch a gwneud efengil arall sydd yn gwrthwynebu y geiriau yna. Mae rhaid chi weithio trwy'r geiriau yna a ffindo Iesu Grist trwy'r geiriau yna fel nath Martin Luther. Y cyfiawn a fydd byw trwy ffydd. Chi'n byw trwy ffydd. A ffydd yn gwaith gorffenedig Iesu Grist. Ann Griffiths yn gweud, ffordd i gyfiawnhau'r anniwiol, ffordd i godi'r meirwn fyw, ffordd gyfreithlon i droseddwyr, i hedd a ffafor gyda Dyw. Mae'n emynau da gyda ni, a mae'n emynau ni yn adlewyrchu gwirioneddau y Beibl. Ffordd gyfreithlon i droseddwyr, i hedd a ffafor gyda Dyw. A wedyn mae'r bwysiad. Dyn ni symud o'r llys i'r tŷ fe bethau fel meibion Dyw. Dyma chi gynesrwydd a goroeso, allwch chi weid. Gyndwch ar y adnodau yma, Iowan 1, adnod 12. Fe aroddes iddynt allu i fod yn feibion i Dduw, Rhufeiniad 8, adnod 15. Gyndwch ar hyn. Eithir derbynaswch ysbryd mabwysiad. Trwy'r hwn yr ydym yn llefain Aba Dad. Mor arbennig yw hwnna. Allan o'r llys i'r cartref. Ni groeso yr arglwydd. A dyn ni fel plant Dyw yn llefain Aba Dad. Dyn ni'n adnabod Dyw. A dyn ni'n cael ein derbyn gan yr arglwydd. Blynyddoedd o fod yn ei arbennau, nawr yn meibion ac yn blant. Mor hyfryd yw y sefyllfa nawr i'r Cristion. Mae hwn wrth gwrs yn ymlygu yn y gwir Cristion. Mae hwn yn ymlygu, ydych chi'n gweld yr ysbryd personol yma ar y gosrwydd yma. Dyma chi brawf eich bod chi'n Cristion. Pryd chi'n ymateb yn bersonol, a mae yna rhyw agosrwydd yn eich calon chi ar arglwydd. Oherwydd ei bod chi'n feibion. A wedyn, yn glwm ar mabwysiad, mae'r sicrwydd. Ond sut mae dyn yn cael sicrwydd? Sicrwydd ffydd. Wel, i ddechrau, mae yna brofion i gael. Peth cyntaf, y ffaith y bod chi'n credu. Mae rhaid fod yna i ddechrau, y ffaith bod chi'n credu. Nid jyst credu mewn fath o gredu ysgam, ond mewn modd chi wedi derbyn rhodd ffydd. A chi'n credu, mae yna rhyw gred yno chi. A mae hwn yn rhoi sicrwydd i chi, yn sicr. Ond mae yna brawf hirdymor hefyd. Mae yna ffrwyth o fywyd newydd, bywiogrwydd. Bod ni'n ffeili ac yn baglu eto ymlaen ar ydym yn mynd, a mae'r ffrwyth mae'n cynyddu dros amser. Ond wrth gwrs, weithiau mae rhai angen cael eu perswadio i bod nhw'n Gristnogion ac yn gweld popeth drwg amdano hunan a methu credu gwirionedd amdano hunan. A un o'r brofion hyfryd iawn yw'r ffaith bod yna gariad at y brodyr. Mae rhywbeth yno chi. Oherwydd yr undod mae'n Nghrist, chi'n cari'r brodyr, chi'n cari'r saint. A mae hwn hefyd yn brawf i bod chi'n Gristion y sicrwydd ac yn ogystal
a'r profiad yma o gredu ac o'r ffrwyth yn y bywyd a cariad at y brodyr. Hefyd, o bryd i bryd, mae Duw yn rhoi tystiolaeth mewnol o'r tu allan fy petai. Nid chi nawr yn gweld y ffrwyth a yn dod i'r casgliad y bod chi yn y bywyd, ond rhyw fath o sel ar eich calon chi. Mae yna prawf neu tystiolaeth allanol cael ei brofi yn fewnol. Mae Duw yn rhoi sel ar eich calon chi. Mae Duw fy petai'n siarad i chi yn y bywyd. Wrth gwrs, mae hwn yn cynhyrchu hyder gostyngedig. Nid chi'n falch mae hwn. Mae hwn yn eich torri chi mewn ffordd. Ac yn eich symud chi. Gadwch chi ail Timotheus, adnod 12, penod 1, adnod 12. Am ba achos yr ydwyf hefyd yn dioddef y pethau hyn, ond nid oes arnaf gywilydd, canes mi a wn i bwy y credais, ac y mae'n ddiamau gennyf fod efo'n abl i gadw'r hyn a roddais ato erbyn y dydd hwnnw. Mae'r holl beth yn llawn hyder ond yn ostyngedig hefyd. Wedyn, symud ymlaen yn hanes y Cristion, mae sancteiddhad. Mae'r rhaid bod sancteiddhad. Os yw'r peth yn wir, os yw Duw sanctaeth wedi'ch achub chi, mae'r rhaid bod sancteiddhad. Mae'r gair yn dweud, byddwch sanctaidd, canes sanctaidd ydw i fi. Os chi mae'n gwybod, os dwi wedi cael achub gan Duw sanctaidd, a ydych chi yn caru sancteiddrwydd. Chi wedi cael eich golchi'ch pechod, mae'n wir, diwch sancteiddrwydd chi ddim yn achub chi, ond mae'n brawf bod chi yn yr arglwydd ac wedi credu. Mae holl cyfeiriad Cristion yn un sanctaidd, yr adenedigaeth, y trwydigaeth, a'r gogoniant, ac yn y canol, y sancteiddhad yma. Cael eich golchi'ch pechod, nefo'i sanctaidd, yn y canol, y sancteiddhad yma. Dyn ni'n byw mewn cyfnod o Gristnogaeth bydol iawn. Wel, mae rhywbeth yn anghywir fyna yn does. Nid Duw sanctaidd sy'n ei gwaith bydol. Mae rhaid fod adenedigaeth, trwydigaeth sanctaidd, wedyn gogonian sanctaidd ar y diwedd, ac yn y canol, sancteiddhad sanctaidd. Byddwch sanctaidd, canes sanctaidd ydw i fi. Dwi'n hoffi disgrifio'r broses yma fel llun o ynys yng Nghapel yr un drwg. Mae'n lun digon enwog, sawl pregethwr wedi ddefnyddio fe. O ynys, dychmygwch ynys i'w chalon chi. A mae'r ynys yng Nghapel yr un drwg. Ond mae Iesu a'i byddin yr Efengil un dydd yn dod ac yn concroch ynys chi. A mae fflag Crist yn cael ei godi. Fflag y diafol yn dod lawr. A mae fflag Crist yn cael ei godi dros yr ynys. Mae'r hen ddyn wedi marw. Mae yna ddyn newydd nawr ar yr ynys. Y Cristion. Dal yr un ynys, ond nawr mae yna werth, mae yna fywyd, y dyn newydd yng Nghrist Iesu. Wrth gwrs, ar yr ynys, dal i fod wrth ryfela ar draws yr ynys, sef y cnawd. A mae rhaid i'r llywodraeth newydd fy petai ddangos ei awdurdod dros yr ynys. Ac bod brwydro, a mae brwydro mewn brawf mewn ffordd, bod yr ynys yng Nghapel Iesu Grist, ond dros amser, mae yna lwyddiant i raddau helaeth, wrth i'r dyn newydd festroli y cnawd. Wrth gwrs mae brwydro, wrth gwrs mae setbacks i gael hefyd, ond yn y pen draw, un cyfeiriad yw e, a mae'r sancteiddhad yn cynyddu chydig wrth y chydig. A wedyn, fel mae bywyd yn ymlaen, dyfel barhad. Wel, mae'r Cristion yn teithio trwy'r anialwch yn dywe, a trwy dyffryn, trwy y glyn. Sawl dyffryn, sawl glyn, sawl anialwch, sawl cyfnod anodd. Jyst edrychwch ar Taith y Pererin gan John Bunyan. A fe welwch chi fyna, nid bywyd hawdd yw e, ond bywyd anodd. Sawl brwydr, sawl gwrwydiad, sawl siomedigaeth, sawl trwbl, ond ymlaen mae Cristion yn mynd. A felly hefyd yw hanes y Cristion. Be ffeindiwch chi? Bod y Cristion yn gadwedig ac yn parhau i'r diwedd.
Dyna chi marc o'r Cristion, mae'n parhau i'r diwedd. Mae sawl un yn gweud bod nhw'n credu, ond y Cristion sydd yn parhau i'r diwedd, hwnna mewn gwirionedd yw y Cristion. Matthew 24, adnod 13, eithyr y neb a barhao hyd y diwedd, hwnnw a fydd cadwedig. Mae hwn yn un o brofion eich bod chi'n Cristion, bod chi'n parhau hyd y diwedd. Fel oedd y hen saint arfer dweud, dal i gredu, eraill yn dweud, cael fy nghadw. Dal i gredu, ymdrech, ymladd, brwydro, ond y stori fawr yw, yn y pen draw, cael fy nghadw, cael fy nghadw. A mor hyfryd yw y ddewid Duw i'n cadw ni. Un o hoff adnodau fi yw Hosea penod 2, adnod 19. A mae'r gair yn gweud fan hyn, a mi ath ddiwyddiaf a mi fy hun yn dragywydd. Diwyddiaf di a mi fy hun mewn cyfiawnder ac mewn barn, ac mewn tiriondeb ac mewn trigareddau. Ond dyma chi addewid, mi fy hun yn dragywydd. Ddiwyddiaf a mi fy hun yn dragywydd. Betrothed forever. Betrothed forever. Mae Duw yn addo cadw ni. Os oes gwir bywyd yn ni, wedi mae'r addewid gyda ni hefyd, byddwn ni yn para, a byddwn ni yn dyfalbarhau, oherwydd mae Duw wedi dweud. A wedi mae marwolaeth. A marwolaeth yn werthfawr fawr, yn werthfawr iawn yn olwg Duw. Salm 116, adnod 15. Gwerthfawr yng ngolwg yr arglwydd yw marwolaeth ei saint ef. Mae'r marwolaeth yma yn werthfawr. Hefyd mae'n elw i'r Cristion. Paul yn gweud yn Philippiaid, canis byw i mi yw Crist, a marw sydd elw. Mae'n elw. Dych chi'n gweld yn y foment o farwolaeth, mae'r enaid gyda'r arglwydd. Mae'n yn rhywbeth mwyaf hyfryd. Y moment mae Cristion yn marw, mae gyda'r arglwydd. Y moment hynny. Weithiau dyn ni yn teimlo'r moment ac yn meddwl am y golled, yn teimlo'n drist, yn anghofio beth yn union sydd wedi digwydd ar y foment hynny. Y foment mae'r Cristion yn marw, mae gyda'r arglwydd. Fel y dywedodd i'r lleidyr ar y groes, a'r Iesu a ddywedodd wrtho, yn wir meddaf i ti, heddiw y byddi gyda mi yn marhadwys. Heddiw y byddi gyda mi yn paradwys. Yr emyn hyfryd yna oedd, wy'n credu, un o'r emynau oedd Mrs Lloyd Jones yn canu. Dad a mam yn cofio Mrs Lloyd Jones yn dod lawr y star yn canu emyn yma. A maglau wedi torri, am traed yn gwbl rydd, os gwelir fi fel hynny, tragwyddol foli a fydd. A'r maglau wedi torri, am traed yn gwbl rydd. Os gwelir fi fel hynny, tragwyddol foli a fydd. A wedyn beth sy'n nesaf ar ôl marwolaeth? Wel, mae mwy. Yr atgyfodiad. Mae'r corff yn y bedd, mae'r enaid yng ngofal yr arglwydd. Wedyn mae'r ail ddyfodiad yn signal i'r atgyfodiad. Ac o'r diwedd, mae'r achubiaeth yn gorff ac yn enaid, ac yn gyflawn. A nawr yn barod am y gogoniant, yr achubiaeth llawn. Mae Duw yn gwneud popeth yn llawn, dim hanner gwaith mae Duw yn gwneud. Mae e'n cyflawni pob peth. Mae rhyw fath o chi wedi gallu gyda Duw i ddod â popeth i'r man hynny a gwneud popeth yn ei amser. Ddim mewn bris. Mae rhaid ni aros am y corff, ond mae'r corff yn dod. Mae'r corff a'r enaid nawr yn barod am y gogoniant yn amser Duw. A wedyn y gogoniant. Ynglwm yr atgyfodiad mae dydd y farn ond i'r Cristion yng Nghrist. Mae nawr gogoniant. Mae'n cael ei ogoneddu ei hunan yn ei gorff ac yn ei enaid wrth yr atgyfodiad a dydd y farn yn ddisamwth mae
yn y gogoniant. Yn y gogoniant. A dyma yw y cyflwr olaf, ond yn arbennig hefyd y cyflwr tragwyddol parhaol. Hwn yw y cyflwr parhaol. Ar y foment, y popeth yn newid. Dim byd yn aros yr un peth am hir nag yw e. Ond yn y cyfnod yna, fydd yna rhyw sefydlogrwydd un corff yn cyrff ni ac un heneidiau ni, bod ni o hyd yn hyfrydu ac yn mwynhau yr arglwydd. Fydd yna gyflwr parhaol a trwgwyddol. Fel dywedodd Ann Griffiths, addoli'r mab i dragwyddoldeb heb golli ngolwg arno mwy. Dyna ddywediad hyfryd. Addoli'r mab i dragwyddoldeb heb golli ngolwg arno mwy. Ann Griffiths fyna mynegu bod hi'n caru'r arglwydd, yn caru edrych ar yr arglwydd, y golwg arno fe. Mae'n edrych arno fe yn y byd yma, ond mae'n edrych ymlaen i'r dydd bydd hi'n gallu edrych arno fe heb golli golwg arno mwy. Dyna chi iaith arbennig y Cristion, hyfrydu yn yr arglwydd Iesu, yn caru'r arglwydd Iesu, mor wahanol i'r byd. Y byd yn esgeulus yn ddifeddwl am yr arglwydd. A dyma chi Cristion Ann Griffiths, merch ifanc, yn hyfrydu yn Iesu Grist, yn edrych arno fo ac yn deheu am y dydd, heb golli ngolwg arno mwy. Wel, allai ofyn cwestiwn i chi, ydych chi ar y daith yma, taith yr enaid? Ydy'r trefn yma yn eich bywyd chi? Os yr ydych chi, wrth gwrs, bendithion lu fydd eich profiad. Bendith, bendith, bendith. Fydd eich profiad chi. Os nad ydych chi, wel, beth sydd i'w wneud? Mae'r peth yn drychineb. Dych chi ddim yn nabod y bywyd a'r gwirionedd. Be newch chi i cael eich cynnwys yn y drefn yma? Dyma drefn chi eisiau ar eich bywyd chi. Trefn yr iachadwriaeth. Llaw Duw, cyffyrddiad Duw. Duw yn gweithio yn eich chalon chi. God's workmanship. Fel mae'r term yn dweud. Wel, mae'n chi brofi wir ydi ferwch a gwir ffydd. Ydi ferhewch. Ydi ferwch tuag at Duw a ffydd yn Iesu Grist. Ydi ferwch tuag at Duw a ffydd yn Iesu Grist. Yw beth sydd angen arnoch chi. Hwn yw canol a lle pwysig. Mae'r cyfan yn wir, ond wrth gwrs, mae rhaid bod ymateb personol. Mae rhaid bod chi'n ediferhau i'ch bechod. Dyma chi mewn ffordd golwg, nid jes diarol, ond nefol o'r iachadwriaeth. Ond i chi'n lawr y bethau yn y canol, yn y ddeiar. Be newch chi? Be newch chi? Ediferhewch a chredwch yn Iesu Grist. Ac yn wir, fe brofwch bod hwn ei gyd yn wir i chi, trefn yr iachadwriaeth, taith yr enaid, a bod yna stori hyfryd yn cymryd lle. Mae stori bob Cristion yn hyfryd iawn. O, bydded y stori yma yn wir yn eich hanes chi. Ai dyma eich taith chi, ai dyma trefn eich bywyd chi. Y goleini yma, nid y tywallwch, ond y goleini yma. Mae yna emyn sydd yn addas y canoni nawr, sef 465. 465. Pererin wyf mewn anial dir, yn crwydro yma thraw, ac yn rhyw ddisgwyl bob o'r awr, fo ti fy nhad ger llaw, ac myd y bygaf clywaf sŵn nefolaidd rai o'n blaen, wedi gorchfygu a mynd trwy dymhesloedd dŵr a than, tyrd ysbryd glân, ledia'r ffordd, bydd i mynd niwl a than, ni cherddau'n gywir hanner cam, ond byddi di o'm blaen, mi wyrradd weithiau ar y dde, ac ar y aswy law, am hynny arwain gam a cham fi i'r baradwys draw. Mae hiraeth arnaf am y wlad,
lle mae torfeidd diri yn canu'r anthem ddyddiau'r hoes am angau Calfari. Mae gadewch i ni sefyll i ganu rhif 465. Eithir hwn a ddichon eich cadw chi'n ddigwymp, a'ch gosod ger bron ei goniant ef yn ddifeus mewn gorfoledd. I'r unig ddoeth ddiw ein eich hawdwr ni y bydd y gogoniant a mawredd, gallu ac awdurdod ar awr hon ac yn dragywydd. Amen.